Ngā tātou te talo Lo mātou te mai le o whiolangi Vi ia lava lo suafa mamalu Oe o le tupu oe o le alii o lii E le ai lava seisi atua wana oe le atua moni Mātou te ifo atu ia te oe le atua Awa wa mali lia o mātou loto E ala i o manuia le tino Ai sili o manuia i la lea kaka Ngaka sae a fio mai Pai mai, pai ane, pai ifo, pai atu i ai o fina ngalo o mawha moe moe Ine mawhai o na te tala alo mātou whalongo Whalongo o le poto Mātou te talia mawhai o lo lava fina ngalo Whangila o au na mo le wha matala ina Ai atu mau bea lo vi inga E wha wavau lava Amen ya amen Atu leo wa mai ona fa watu le aul fatalofa le malu fa mate fio le tato maftanga le nei fiafi o toi fa beatu la vai le ngang fifia suafa man malo Yesu Kiriso fatalofa ma fa fele yatu se watu no pele Samoa tupu matamali fa launga matausi sa wao se lava le utalvo yalo mo fa nau Malo le soifo maua, fa malo le langi mama, I ia lava le atua umwhele tātou whelua I fifia I le nei a fiafi. Pola matolo le tātou wha moe moe, lo tātou wha ngā solo lau tū leo tātou pokalame, vai asai tolu, o le wheau muli mo le whanau a tangata. Wana o Yesu e whaola I ngai oe. Ma tai on tau pelusu fan fai pesu fa e tala ina tu foi le nei tala le lei o le malo I le atu lau uma e fai mamori mau e lo foi mai e liu ai tangata e fai mai e fai mamori mau inu uma o na o mai ai lea o le ngata anga o mai famtalanga falinga su fan fai e ono Na ulo foi le tasi angelu o lele tauloto inga le langi. Uia te ia le tala le lei e whababau. Mai a le babau e o le whababau. O le tala le lei. Fa mai Paulo o te le mai le tala le lei. Ia Yesu Keriso. O le tala le lei o le mea moni. Po le upumoni. Yesu le upumoni iane su falun fai poeono. O ne le ala upumoni ma le ola. Tuspa ia le tua o le upumoni al sufitu fai pe sufitu I e whapa ia ina I la tau la upumoni o lau a fionga o le upumoni lea salamu salau suiva fai pe salau whalu o lau a mea tonu o le a mea tonu e whapa vau lea o le mea moni foi lau tu la fono whamai upu ale angelu mua fe au angelu mua o lo tato wha solo e vai aso le nei na ulo le tasi angelu o lele tauloto inga langi
ua ia te ia le tala lelei e whaababau, e fola atu i no nofo i le lalolagi, i atu nu uma mai tua inga, mangangana ese manu, whaaftai lo uatua. Se atu nu ua na o te whaafanua, e ua tatala i le atua le avanoa, ma whai loa mai ai le tala lelei, la le tala lelei, whamai le angelu mua, i o tau mata tau i le atua, tu ia te ia le inga a wa o mai le tuaso o lana whaamsinonga. Ia o to wifo i le na whaia le langi, le whanua, le sami a toa mapuno vai pa mai pamtalanga ngā lua me whaon whai pasulua e le ai fo i se tasi ua iai le ola. E le ai fo i se singoa i lalo le langi ua fo ina mai tangata e mawhai o na whaola i nai tātou. Po le a le ingoa o lau lotu. Po le a le pele o lau lotu. E le whaola i nai tātou i le lotu. Na o Yesu e mawhai o na whaola i nai tātou. Ar vesili, ai se a ua fe ese ai tangata i o lato lotu. Ai se a ua ita i lesi tangata. O le mato loto e sa, o le mato o tau loto e se. Pa mai upo le fionga le tua luko ni te sutasi fai pesu fa. E leo se mea e ofo ai, awa o satani lava ia, ua liua e ia, ma angelu o le malama. Ana winga ua loto satani. Ana apostolo man perfetta pepelo, e tau mawhai e fase se oe. O le afiafi nei, e le ai se tasi wa iei le ola, epe mai sa wamene. E le ai se isi ngoa, lalo langi ufo ina mai tangata, e mawhai o na whaole ina i tātou, le lalo langi ua whatu muina le angsala. Ina ua angsala o tātou lua i mātua, whasolo mai le au ngā tupulanga, o le angsala. A o Yesu, o le ana le i le langi, na ia fio mai, o le ala tala lelei, na ia fio mai, na ia soifua, na ia maliu, na ia toe tū, na ia fio atu, o lo o ia fautua mo oe ma fuanga na samoae, o le fautua lea o ia, o lo fautua o Yesu, o lo tū le vao tangata mo lo na tua, o ia o lo fautua mo oe ma. So se teime te talo ai o lai ai Yesu, o le pulvanga, e whaafufonga o e te talo, o na tali mai ei lea, o lo fautua mo oe mau, to e tasia. Alo le tala le lei, lea e te whaatali mo o whaatali ai, kerisiano uma, o le aso, o le a ia, toe a fio mai, o vaenga e ono, o le tala le lei wa uma. Oma na whatau nuina. It's history. To e pau al me le whatali. O le aso e a fio mai ai lo tato ni whaola. O le tau polpo nei la tato mai mo ai o la sanga te tele e tolu o le whaoltanga. O na mai le o le fisili e wha pe fea o na e mauti noa ua whaola ina oe. O sa mo se atunu u e pito sili o na laititi una o se tongi whapanua. Koe te vai ai i sa moa mai lea nuu, ma lea whioanga, e tofua o le lotu. O sa moa o tangata lotu. Nau te whai atu ia te oe la fiafi nei, o sa moa e leo ne ti ngata ke usiano. Aisha, leanga e mawhai o na e whape fo o talia ina Yesu. Ai le mawhai o na usitai i le me whai mai a Yesu. E sa pese. Amen. O le fesili le tato fesili ai, e whape fea o na e mautinoa Samoa. Ua whaola ina oe. Sisi le la whamtala. Ile nei fiafi. O le tusi o salamo o lo mta upu fitu su fitu. O lo na fai upu e se fulu maritolu. O lo ufa matala mai ai dai wei.
O God, is in thy sanctuary. O lo wala le tua, o lo i le fale tawhai. E iai le fale tawhai, nau mai e le tua i lona nuu o Israelu. E whaamatala mai ai, po le ata lea e whaamatala mai ai e le tua, le ala o le folfola, o le whaoletanga. God's plan, purpose and divine design for his creation, for his people, and his work for salvation. E whaatonu mai le langi, lona umi, o lona lautele, o na mea fale, ma mea uma o iai. Whaatonu mai le langi, mana o le tu e whailoa mai ai, o le ata, o le blueprint, e loa ai, ina ima whai o na i loa e tangata. Mana tau talia na mele fina ngalo ai le tua, o le fufuanga mamao o le tua. Mo le whanau o tangata. Nga mai lea o le whiau, le ato o le whalefta whai, ina ima whai o na malamalama ai le tangata, hao o na e malamalama ai, o na e loa lea, le awala na tāpena i le tua, mo lou whaotanga. Mo mua, o le awala na wia i le tua, e lavea i ai le tangata ngasa. Lua, o le awala o le tangata, ua saunia i le tua, e whaaola i nai. O le whalefta whai lea, e tolu o na vaenga te tele, o le mea sili o na paia, most holy place. Na so lea o le potu lona lua, o le potu paia, tau o le holy place po le potu paia, so mai le fafo, o le loto ai fafo, po le outer court. O whamatala mai e le tua o na vaenga te tele, ai whaatonu mai fo i le tua o na mea fale e iei to tonu o le ato la au po le whengainga po le whale ta whai o le mea sili o le paia the most holy place o lo iei le ato la au o le whengainga to tonu o le ato la au o lo iei papa maa o le tula whono se fulu o le tua o le potoi manai o le to o arona lungo le ato la au, o lo iei le nufoa, o le nofo tu noa o le atua, e iei le mamalu fase kina o le atua. E rai se tangata ola, e ma fai ona ulu fane le potu lea, pe ai ai le mamalu fase kina o le atua, e va ai tangata i le ao fani utu, ao na aru ese le ao lea, o na watu leo tangata wa tāpena le whalfta whai. Muli mele alu i le ao. Kau le ao le vevelo le la. E ei le ao whanu niu tu o le ao uli. E puponi ei le la o sava vali le nu o le atua. Kau le po e ei le afi whani tu. Whama whanwhana i le nu o le atua le malulu o le po. Ae nei loe tangata. Le nu o le tua ai le mamalu o le tua whasekina i le potu e sili o na paia e le ai se tangata hola e mawhai o na ulfale le mea sili o na paia e lipi ola whaatasi i le tausanga e tau o le aso le tongi ola o na aluatu ai o le whaitau langa sili o ngā lue i tutonu o le mea sili o na paia e aluatu ma le asu e puni ai o na mata e ta e ei longo i on ofu a o ngā lue ngai oi tu tonu o le whanata whai o fafo o lae ta talo ma ana pongi le nuu o le atua ina ia mawhai o na alofa le atua aua nei whaamatia le ona whaitau lang siri ai a wha longo atu o le langona se leo longo lona winga uoti o lipi ola Aisha, o le potu lea me sili o le paia, o le ata lea o le atua e paia, pe ai ai le mamalu whasekina o le atua, e le aise anga sala e ofi ai. Ona tso mai lea le potu lo na lua, potu paia, o lo i ai le whata whaitaulanga o mea manongi,
o le tūnga la me pai fitu, ma le la ai o areto e sulua e le whawheteina. O lai whamatala mai ai, lai whasino uma nei me uma i a Iesu le whaola. O le whata, whaitaulanga mea manongi, o lo whautua Iesu e te tatalo, a lo whautua o ia o le osi taulanga, o le whaitaulanga sili mo e mau. Areto e le whawheteina, o ia o le areto, tūlanga me pai fitu, o ia o le malamalanga. Mai fafo, i le loto ai fafo. Polo iai, mea whale lua, o le whata whaitaulanga mu, e susunu ina ai ma moe. Ma le whata no vai, e fulu ai lima, o le whaitaulanga. O ia mea umalo iai le ata, le awara na wie le tua, sa iri ai se whaletanga mo oe sa moa, mo au le tuatu, ina ima whaiuna e iloa ma o iloa. Le awara na tā pena i le tua fufuanga mamao. O i o le tupo le ni o ni. A wā mai al whautanga i nei e ola. Ma o ola. I le langi ma le ola e whawawau. Sisile le whamtalanga tuspa ia. Ia ia te o tōfo i le lava manatu. Saia ia ke riso Iesu. Manatu saia ia ke riso Iesu. O le ale manatu. O ia sa winga whatasi ma le atua. Ele i manatu ia se mea whaoa. Ina ia tusa lava o ia ma le atua. Langona man manatu o le li whaola. I le mamanu whasekina lea. Awa iai i lona manatu. O ia sa winga whatasi ma le atua. Ele i manatu o ia. Se me whaoa ina ia tusa mo lava o ia ma le atua. E si sida i whamtalanga tuspaia, e patato whaitau maune whaitau. O nei marama lama, Samuai, man whai e una whaau loi a te oe, o le atua mamalu. E le iai se tangata ola en whai ona ofi, ma o atu le potu e sili ona paia. E whamai upo le whionga le atua, ia ia te o tau le manatu sa ia ke riso. A ua wha mawalalo, e ia te ia. Ua winga o ia whatasi maripolonga, ina ua whaia o ia whapei o se tangata. Ua wha mawalalo, le atua e la vea ilo wolang. Wha ua tangata ngasala. Oa ia ule tangata ngasala ua sa iri le atua. Ma wha mawalalo lo na alo ua vea ma tua tangata. Au si fia ina ua soifua Iesu i leila lo langi. Sa tau mwhai tangata e pue. Sa tau mwhai tangata i ni mwhai o na wha oi o la to lima. Peitai e le mwhai aisia. Leanga o le atua. Lea ua wha mawalalo o ia. O le atua. O ia foi o le atua tangata. Pamai ua wha mawalalo e ia te ia ua winga o ia whatasi malpolonga. Ina ia whaia o ia e whapei o se tangata. O ia o le atua. A ua wha mawalalo o ia. Ua vea mātua tangata. Aisia. Ina ia sa iri le whaoratanga mo oe. Sa moaela ua tunuu. E te sile ia i le potu. Potu pa ia. O le whale whai e whaalua ina. E se lau pasene o le atua. E se lau pasene fo i o tangata. E le mawhai o na whasi. Pe pai ai se tangata pe tai. E le mawhai o na maliu pe whasia i Kalavario. E whaia le tongi ola. Whaitau le Ioane fitu whai patos fulu. Whamai upo le whionga le tua. O na rato fia. Pu ele a te ia. A ele i o se lima o se tasi a te ia. A wā ele i o ia i ona po. O whamai le upo tuspa ia. E patato whaitau ia. O na i lofo i o ia. Tino mai tangata. Whamaulalo ia te ia. O na ana o ina maliu. Whamai le upo tuspa ia a ua.
Whaamawalalo o ia te ia. Nei loa foi o ia, ua tino mai le tangata. Ua whaamawalalo o ia te ia wana ana. Ua na maliu, o le maliu le i le sātaro. E te mai tauina, le pō le pāseka, le pō le stofi. Na ai, Yesu mona uso. Mwhailoa i Yesu. Le afi le nei, mwhailoa i lona mita. Matau i lona uso. O ia lava o le paseka. O ia o le areto. O lona toto. O le amangalo ai le lalolangi. Na umaloa na talanoa mai ai le paseka. I le asotofi lea. Le pō le stofi. O alato savavali mai. E anga i le whatoanga i Getsemane. Mama whai ai. O na whaatino o mea muri lava na whai e Yesu. Ai o atu ai loa tangata. O ai tangata ia. O fita Roma. O au na whai taulanga sili. Ma tai o au iutaia. Ma iuta se kara. Na lato visiri. Ma lato saili. Ma atu momoli ma upenga. Ai whamai upo tuspaia na visiri Yesu. O ai na e tau te suea. Whamai le tari o Yesu le Nasareta. Whamai Yesu o au le nei. Na toi visiri. Vai na e tau te suea. Ai whamai le tari o Yesu le Nasareta. Whamai Yesu o au le nei. O whapeatu Yesu i ate lato o au le nei. A upuna iai. O na tu umuli ai lea o lato o pa u i le ele. E ali mai o le pōrea. Ma whai ei o nā ese. Le tino atua i lo tātua ni whaola. Sa mai upo tuspaia. Nei loa foi o ia. Kua tino mai le tangata. Kuma whai o na pue. Kuma whai o na pas. Kuma whai o na sasa. Kuma whai o na tū. Le tau e nona i tū tamatau. Prea uma na whatirila. Le sātaro le maliu o Yesu Keriso. Ua whamawalalo. Ia te ia. O ia o le atua. Ua whamawalalo ia o le atua tangata. Ai le mawhai o le pai ai seisi. O na tue whamawalalo leo le atua. Ua avea ma tangata ngasa. O tanga moa. Tangata ngasala. E maliu ai lo tua le lagi. Whamawalalo mai ai. Le awala na tāpena e le atua. A ona e malamala mai sa moa. Ona e ilole le mamalu o le atua. Le awala na uia le atua moe. I le tāpena i lo ola. Ia tātou iai le langi. Ma le ola e whavavau. Whamaulalo, whamai upo le whionga le atua. Awa o ia. Na leiloa le angasari. Na whaia le ia mangasala. O le sui o le whaila uma. O le sui o i tātou. Ina ia vei tātou ma mea tonu o le atua. Ia te ia. Le atua. Le mamalu whasekina most holy place. Whamawalalo le atua ua vea matua tangata. Holy place. Whamawalalo whalua. O le tangata ngasala. E leisa na ngasala. Ua whai o ia ma ngasala le whailauna. Whamawalalo lo tātou li whaola. Whamai upu. Ua whai e Yesu le ala fau. Ua tatala le ala fau mo oe mau. I le tolu le aulu le sfarai le lava le nā. Ina ua maliu le alo. Whamai ua tatala le ala fau. Ango atu le whai taulanga. O le aosi le taulanga i le mamoe. Le afiafia lea. E whamai ua pa u.
le nai filo na lima o sola ma moe au ma saele ia pui pui o fai e Yesu le ala fou mo oe mau e peris fulu fai pesuiva pa mai o le nei le au soe o tatou sao loto e ulu atu i le me sili ona paia ona o le toto o le tamai ma moe a pea mai se wamene o mawhai e te alu teimi nei o tuli vai e te talo ma whaftai lo o tua o e sao loto e ulu atu i le me sili ona paia ona toto o tamai ma moe i le ala fou e ola ai ua whaapa ia ina e ia mo i tātou i le ie pui pui o lona lava toto le ie pui pui lea na vai lua i le me sili ona paia pa le me paia a ua sae lua ina ua tatala le avanoa o le ala fou e ola ai oe ua whaapa ina e ia mo i tātou i le ie pui pui o lona lava toto a ua manua o ia ona o a tātou soli tūlafona o momo o ia ona o a tātou a meo leanga whameira upo la whionga letu e pēr tātou whaitau whamumole a mo whaitau whaftai whamei upo la whionga letua o le mea fo i lea o lo whai ai o ia o Yesu Yesu lau e le langi whamai o ia ma pulvanga o le pulvanga o le tangata e tū i le onga tonu o e lea e lea i a o Yesu lau o tū le onga tonu o le tangata Yesu malona atua o ia o le pulvanga o le whengainga fōu ona o lona maliu fo i e tongi o la ai anga sala ele i maliu se lotu ele i maliu se whaife au ai na maliu Yesu mo oe mau le tala le lei le whamatala e Ioane ma Peteru e le ai seisi ngoa ua fo ina mai tangata e mwhai ona whaola ina i tātou na o Yesu le Nasareta Yesu le na maliu ua manua o ia ona wā tātou soli tūlafona o momo o ia ona wā tātou ang sala na whaia a o mua i whengainga tuai na osi e le tua mano nuu na whātinu ina i toto manu mai upo le whionga le tua ia mauai e la tau ua valawina o le tofi e whaababau na fola ina o le awala na wia e le tua e la vea i e li tangata na sala o le tua e le ai se tangata ola e mawhai ona va ai lo o tātua tua maola pea le mamalu whasekina o le tua a ua whio mai o ia ua tua tangata whama o lalo e le mawhai e le a inga tua no mai le neila lo langi a e le whama o lalo au noa mar whama o lalo no na winga a whapea e te va ai i le atua e te lipi ola e le sisi o tātou e ola ale mafuanga ua whama ua lalo ai lo tātou tua ina ia mawhai ona a whio mai e milutino fatasi matangata soifua le nei o langa peitai e le i mawhai ona whao ai le oti ona tui whama ua lalo lea lo tātou li whaala e apea mai sawa mene o le awala na wia e le atua e la vea i e li tangata angasa a liu ka le vario mo oema lewe o oi fasewe sae ma o malie o mawhai ona e ulfale me sili ona pa ia ono le toto le tamai mamoe lua o le awala le tangata ua saunia i le atua e whaola inai ala upumoni ma le hola sisile ala whamitala iane sufar fai peono ua fetale atu Yesu i a te ia o au nei le ala ma le upumoni ma le ola e le alu atu lava se tasi li tama
pe a le wi mai atia. Lona winga e tolu la sanga. O le ala, o lo talia leo Yesu. Wa e loa wa maliu Yesu le ala na fatino e le atua na ui mai ai le wala o le whautanga mo oe mau. O na whaia le atua le awala mo le tangata i a whaula inai le ala wala o le ala. O pumoni ma le ola. O le ala o lo talia leo Yesu. Ina ia ola ai. E pe mai sua mene. Ona e la le i le la sanga lona lua. Samuel wa tunu. Telo tangata. E maua loa le ala mua talia Yesu. Ina ia ola ai. Ona manatu le ua maua mea uma. Ona la le i le ola. Samuel le ai. Ona sanga e te tele tolu. E le mawhai ona tato atua o le ola. Le ai. E ao na tātou ui, msabari i le la sanga lona lua, o le upumoni, o le ale upumoni, o lai si o langa whaapa i inga. E ko linga i a Yesu. Ma whangana le ana ufai atu e ana le lao Samoa, o le atu nu ulotu. Ai panga e le ntangata kerisiano, aisia, e fie talia Yesu. Ai musu e usta i le mea lefa i mai a Yesu. Ai fio adu le ola e whawawau. I sila o whamtala. E pa tātou whaitau, ro mai lima whai momua i ia, le nei, o ua mitunine tātou whatutua, le au tātou le leei mo tātou ali. Talia Yesu. Le anga wa uma na whatino Yesu, me uma mo oe mau. Ma liwi kale wa rio wa iailo wa vanoa. E te le langi ma le ola e whaambau. So, pau ane me whai oe, talia Yesu. Whai launga, ia e talia Yesu. Le nei, ua tau a mio tonuina. E leo sa ua mio tonu. E le se a mio tonu whai launga. Pa ua tau a mio tonuina e ala i a mio tonu o Yesu Kiriso. Le na maliwi kalawa rio. Le nei, ua tau a mio tonuina tātou. Le fatu tua. Lona winga we talia le tua. O lea o tātou le leia i ma le tua. Ona o lo tātou li i o Yesu Kiriso. Yesu o le ala. Ta wami tonwina. Justification. O le fatu tua. E o fatasi ma le salamo. E le mawhai o lai whai mai o o salamo. A e le fatu tua. E le mawhai o lai whai mai fatu tua. A e te le salamo. E o fatasi upui e lua. O le whatutua, o le whalangolango le i mea ua whamoe moe ai. E pia mai sua mene. O le mauti noa lea o mea le vai. O le whatutua, ua e talia le Yesu. Ua e tali tonu le mea whai e Yesu mo oe mau. Ona e whalangolango lea. I mea ua whamoe moe ai. E mea te whamoe moe ai. I le langi ma le ola e whamau. O umana ta pena Yesu mo oe mau. Lango le i mea. Ua whamoe moe ai. O le mauti no lea o mea. E leo vaia. O le whatutua. O le whalango lea i mea. Ua whamoe moe ai. O le talitonu. Ma le mauti noa. O mea le vaia. Tātou te leo vaai a Yesu. Tātou te leo vaai fo i le ola e whamau. Na wata. O le whatutua. E pe maso amene. Faith. Whatutua, whalangolango i mea umo whamoe ai. Tai tonu mautino, mea lo vaia. E o whatasi whatutua, mali salamo. Whai atu leo Peteri a te latou, i nā salamo ia. Mai ia teitasi ma papati soina. O salamo, o lau furitua le leanga, o lau furitua le leanga sala. O tuu mea le lalolai, wa e salamo i mea na tuai. Na e whaia e ai le lalolangi. Langa e istangata. E saua ia Yesu. Ma mai ana me ia na whai le lalolangi. E fia saua ia Yesu. Ma mai uma me uma. Ma savali ia i tutonu le kalesia. Ala e sauma me ia. O me le lalolangi. Mar whatuatua e o whatasi mar salamo. Ana winga. Wa e furitua le leanga. O whatasi ma upui e lua.
e a whai tātou te whaali, a tātou angasala e whamaoni o ia malane tonu, whamangalo ai a tātou angasala, whamamā mai a te tātou ia me le tonu manawa, salamo le futua le leanga, e te la whai mea umai lo atu. Au te aru whaali e lisi tangata, Samuai, e tere tangata wo whaali lana wo, mea uma me le hanga na e whai o whaali, ana masai alu la whai, tui sau uma mea uma na e le sau, ai sau lunga Facebook, whaali ma mai mea iana e tala no ai, whaali a Yesu, whaali a Yesu, aisia, o e salamo, e whatutua, o e whaali a Yesu, e o whatasi, e le ngata e whaali, ai la whai. E mwhaiona e whamai, o whaali a Yesu, ai o tai au, toi vai atu fua o toi pusa mai, toi whai lau, le ai, pamai o le au filo na soli tu la fono, e le manuia o ia, a o le ua whaali, ma la whai, e alo whangia o ia, e a whasolo na lo taimi, o Yesu o le ala ta wami tonuina ya Yesu o le whatutua e o whatasi masalamo. Whatutua whalonglango me o whamoe ai, tali tonu malmautinoa, o mele va ai a salamo, whahali. Whahali a Yesu o ave, taui a Yesu. Mea o te vai ai. Mea o te vai ai. Whahali a Yesu. A whaia. Ine e whamanuia le atua, e ei se whamauninga. Mana tua le luka le amtau pe lusu tolu fai pe tosu iwa se o pātolu. O lisi pangota na whapeatua na upu. O lai o upu le ta umatus pa ia wha mai ua mi o leanga pangota lea. Leanga ua fai i le li whaola. Wha mai ana upu, na whai o oe o le atua, o le alo o le atua. Whaola oe. Ma whaola mai mama ua. Ai whai mai lisi tama, lisi pangata, tale, aua, wa tonu la tasai, wa tatau la tasai. E ali mai wa salamor pangata, wha mai lea upu pangata leli ie e manatua mai au, pea e fio mai lo malo, o upu e Yesu, whaati Yesu, o le aso nei, ta ia ia ma oe paradaiso, o le ale aso. Le aso e a fio ma ia Yesu. O le pangta ua salamo, ma faa tua, na faa o le nai, Samuai, te sau le apiafi nei. E le ai sisi o iloa le mea nai lo ma fau se tu lo. Le ai ma sisi. No oea. E no pile mulo loto. Alo te talo i le atua. E pei al pangtai le maua se avanoa. Al pole nei. Pole nei e te tuina atua i lo wala i le atua. E tali toru ma le mauti noa i le whatua tua. E whamanuia le atua i a te oe aisea. O le atua lofa. Talia ne Yesu o manu. O maua le avanoa. Lua, o Yesu le upumoni. Lana winga, talia Yesu, le ala mua, ona e laa lea, i le laa sanga lona lua o le upumoni, o le whapa ieina, sanctification, ustai mawhaia, o lana winga, ue talia Yesu, ona e laa lea i le laa sanga lona lua, ua e usitai. Mawhaia. Le me fina ngalo a Yesu. O le ale me taku mai Yesu e fai. A fai o au, Mose. Le me le ufi mana o ile tua. Fai. O na o la lea. I le la sanga lo na lua. Wa ustai ma faia. Aisea. Le anga wa utalia Yesu. O na la lea le la sanga lo na lua. O le ustai. O le ola whapa ina. Ina ia mawhai o na whaali a Yesu, o oe o tangata, o soifua Yesu, Yesu o le upumoni, sisila iai,
Famaili upu le tatalo umi a lea Iesu iane sufitu maftanga il po le stofi tala noa Iesu mo na soo po paseka alau fa matala mai ai le tatalo umi lea Iesu se yo na watu iket se mane famai upu la fionga le tua ia e fa pa ina ila tau ila upumoni o lau a fionga o le upumoni lea le fionga pa ia le tua ia fa pa ina ai oe ma ina ia mafai ona e iloa ma o iloa le mea lai fina ngalo ai Iesu mo oe ia ta pena i tatou mo fa mo moenga i le langi ma le ola e fa vau se jire i upula fionga le tua ua fa ato ina foi o ia ona vea i le o ia matupunga o le ola e fa vau ia i latou uma o e usista ia te ia au ngai ki se mane na loi le li faola ma fa pea na upu ta mai am fai ave se le nei awan e fai alo noto a o lo fina ngal na usta i le li faola ma liwi kale wa rio bo e mau pa mai upo tu spaia ua fa ato to ina foi o ia ua vea o ia ma tu punga o le ola e fa vau ia i latou uma o e usista i a te ia o le ola fa pa ia ina o lo usista i lea i le mea fai mai a Iesu ana fai atu se tangata mau e te ustai le upu a Iesu leanga o i e mau ai le ola le fa mai e fa pa ina i latou i laua mea tonu sisile iai whanau le upumoni o le ustai e whanau le upumoni se alea mea o ta ua ia ue o tou leli ie ai tau te le whaia mea o te whai atu ai e ali mai wa fiu Iesu te fiu Iesu e il wharakalapu e le mawintangata leli ie te mawai tonu lotu na tau te alalanga leli ie praise God hallelujah ai whamai Iesu se alea ngā me ta ua ia ua o tou leli ie e tau te le whaia mea o te whai atu ai. Ma whangana whengo whio na talia Iesu. Ai whenga tāna laa i la sangana na lua. O le ola whapaina. O le ustai. Ma whai. Whai mele whimana o Iesu. Isire iai. O lona whina ngalon whanau ai tātou le pumoni. Ine i whai tātou ma wha polo. O ana lava me o whina ngalo lea. O lea tua le langi. Profound plan of God for humanity, for you and me. Ea, o lana whina ngalo. Na whanau ai tātou. I le upumoni. Iesu le upumoni. Whionga pa ia le tua le upumoni. Tu la fono. Ina ia whai ma wha polo. O ana lava mea na whai. Fia le upumoni. Le ngata ustai. Whanau le upumoni. Fia le upumoni. Sisira lua te salone e lua on fai poiva. O lona sau foi e peo ngaluenga satani. Ile mana uma. Ma fai longa ma va venga pepelo. Ma me fa se uma o le amio leanga ie a whano. A wawa lato le talia le upumoni. Ma le fie iai. Ina ia whaola ina ai tātou. Samoaelo atunu. O le wa mata tātou wha moe lua tolu po. Au te mana o e laputai oe le nei afiaki. O lo ngalue le ame o leanga po au alfili. E tau mawhai ina ia ave ese le mea leo e whaafonga ai ma whalonglongo ai po te tasi. Leanga i manao satani ia awane ia e sau e whaalongo. I le upu o le tua. O leanga lue le ame o leanga. E te le ofo melea. E o atai au o amata na saulu malili. O saulu wha mai. O na mata lea o na ele fi sau i sau ninga aisa. O leanga lue
le amio leanga ie afano awa wala tu le talia le pumoni mal fifia yai ala utatalo ia tatala lo loto pao na tau faina firi e ofi me al firi e ofi ai lo wainga le tina le changwa o tiano sauninga le fai me tato loto o laenga lue ni tia Apollo e tamu fai ina ia ave ese le memoni lea wa e whafonga ai e upumoni lea le me fai o le ala upumoni o lo ustai ma faia ina ia ma fai ona e fia i lo upumoni ia fao la ina i tato e pa mai se wameni sisile iai fasolo e matuanga lua i le fatutua e whawai le lofa awai le aisa ngar per tome po le lepe tomina ye o ya kiriso tau lava o le fatutua e matuanga lua i le alofa lofa i le tua leanga o le tua na ue le wala sa ili fautanga mo oe le wa e sapi e o oe faseo Yesu le upumoni e whamai whanau le upumoni ustai whanau le upumoni fia le upumoni e matuanga lua e fatutua e whawai le lofa e moli mau le upumoni sisi upula fionga le tua Yohane suvanu fe peto sufitu on mele nei ni whanau mai ia on mele nei sau le lalangi ina ia o moli mau i le upumoni Yesu sili Pilato oe o se tupu tangata i utai a whamai Yesu wau iwe o le mele nei ni whanau mai ia o le mele nei no sau le lalangi ia o moli mau le upumoni whapena le nei saundinga moli mau le upumoni lala ina le tala le lei e whai ma moli mau sa moai lo watu nuu e le whai ina ia tupu e le kalesia le ai a o le whainga o le moli mau o le tala ina o le tala le lei e Yesu e whai ma moli mau ona o mai ai lea o le ngataanga e moli mau le upumoni la le upumoni tolu me ta ua tuspa ia le upumoni Yesu yani sufal fai poiono tuspa ia yani sufitu fai pa sufitu o le tula fono salamo e se lau suiva on fai po se lau falua famai upo la fionga le tua ina to mai o to pui se un fale atu le nua me tonu o le nua me tonu o e tausia le memoni o le tangata o le atua e whanau le upumoni e a kopu momon fai pa su valu o lona fina ngalo na whanau e tato le upumoni ina ia fai ona whanau o le upumoni ina ia ustai ma faia le fina ngalo o lo tato mtaio langi tolu o Yesu e ola ai whapulaina qualification liua le tino whale langi whaatasi ai ma Yesu sisile iai e whamtala moriane sulima whaipasutasi o sulua o le nei fui le mau o fo ina mai e le tua ia te tatou le ola e whavau o le ola lava lea ua ilona alo o le o ia te ia le alo ua ia te ia le ola o le e le o ia te ia le alo e le o ia te ia le ola fo ina mai mo oe ma le ola e whavavau o le ola lava lea ua i le alo Yesu o le ua ia te ia le alo ua ia te ia le ola li ua li tino whale langi fio mai Yesu le tatou mai moai a bola solua fa mai ele mo moai tatou uma ai li ua tatou uma e fa fosei lava ona emo le mata pe ai li le pufa uma awa e lia lava e toi tu mai e woti ma le ola pea e li ua foi i tatou apa mai soa bene tatou Samoa tatou te ola ma soifua i le mai o tino o whaho mai le mai o tatou tino i le ngata o talavou
tangata matutua, wa mata na kaisia, o mea ai e tatou te ai. O le aso e whio mai le tatou li whaola. Pa mai e le mo moe tatou uma. E tangata e whio mai lo tatou li whaola, o lana mo mali liu. E ei le teimi le whio mai lo tatou li whaola, e tangata o lo soifua pea. Le whamai upo la whio ngā le tua, e le mo moe tatou uma, ai li ua i tatou uma, e whafo sei lava o le umore mata. Pea i lia le pufa uma wa e lia lava, e toi tutu mai e uoti, o i le lii, ma le ola pea, e li ua foi i tatou o lo ola pea. Hepe mai sua mene. A wa e te tau o na ofu le nei tino i vale. I le tino ola pea. Le tino lea anga sala lea se fua mo wola ai. E fa mai upo le fionga le tua. E te tau ona ofu le nei tino i vale. I le tino ola pea. Amen. I ofu fo i le tino oti. I le tino e le oti lava. Na te liwo tato nei tino o le anga. Ono fai atu le tino lea. Le tato teimi nei. E stemi tu lo. Nei o tina matua ta mama tua o fatu tu ngata isha e mai o ofi mai o tato tino fa mai upo tu spai e aso e fio mai e Yesu na te li o tato nei tino o leanga. Amen. Ina ia faia ia fatatau ilo na tino mata ngofie e tusa male mana na te faia i ona fatu i lalo ino mea uma ia te ia lava. Li ua le tino whalangi e si tia lau pa ia si sile i whamtalanga. Mumota sa ni e whaa whai pesu ono. A wae whio whamai le langi le li lava. Ma le alang. Ma le leo le ange siri. Ma le pua le tua. E mua foi ona toi tutu mai o e woti. Oia ke riso ma fuanga dea. Samoelo watunu. O upo e masani ei. E fai le matua, e toli foi le moto, nei e manatu i lo malosi. Panga, o le oti, o lo tale longo le oti. Matou tala noi tua, tele o tala vau, tu lou lo ngutu ma le afi. Fonga ina, o fala au fasa ina, po le aisa se tu lou. Nutu le malosi, fonga ina ini mea. Ma le alo solo oti la iei. Aisia, manatu le malosi wa maua. Kamai upo na fionga le tua. O koe tutu mai o e woti o ia ke viso. E tā ua ia. Le anga ieri toi tu wharua. E manatu o toi tu wharua le e whape wa fio mai Yesu ele ai. O le amu ia lea e wha amu ia i le tua. I tangata na mari liu. Na tu watu le ola. Mo Yesu. Po le arte me o mai ele oti. Au o talia ilo na loto. Le aso e matale le langi. Toi tu mai e woti. Sa tato mai moa na po. O le tua sa o le tua e fasi mai le tu ma nei tu. Ai fa mai e fola i tino tangata. E le isi se toi tangi pe aona e oti. Tangata mi o le anga. Le isi se toi atu e hao mai lo tino se tu lou. Le isi se toi tu lo tino e tunga mau. De fasi e le tua. A o le avanoa ua e maua mo umaua. Ia tā pena ma sauni mo le wha moemoenga. Pa mai ona whafuse le ona vea e o i tātou o e ola matutoi. Pa atasi mai lātou iao ma ia whitaia i ma le li ilvani manimo. Ona tātou wha atasi lava lea ma le li. Hei loa i ma Yesu. O le sini ma le aunga lea Samuai. Lo watunu lei la ina e halu le lotu. Apa mai so amene. Te fialu i mele ia Yesu. Fele ia Yesu. Lele langi. Fia loa i ma Yesu.
Sila yu mafuta fatasi ma Yesu am ia se tama. Am ia se tina, am ia se whanau, am ia se ainga. Te mafuta fatasi ma Yesu. Ile aso e fiu me lu tato li faola. Lo tamai. O lo loto le nei ati lato. O e fo ina mai atau. Ina ia lato fatasi mau. Ile mea o te iai fa mai Yesu o te alu. Ai o te toisau. Talia fatasi. Oe mau. Ile mea o umana tapena Yesu. Yerusalema fane langi. Le te tūn matai ma o tūn matai ei. E te nofo i le langi. Sisire whamtalanga tu spa ia. Iane sufawhai petolu. Ina ia iai oto. Ile mea o te iai au. La sanga te tele i e tolu o whaltaka sa moa. O le hanga. O le tau ami e tonu ina. Ele o sa wami e tonu o le ami e tonu. O Yesu Keriso. O tau ami e tonu ina i tātou le whatuatua. O le whalangolango ma lau tai tonu ma le mautinoa. E o whatasi ma le salamo. Whaali. O te whaali sistanga te whaali i le atu. An whai. Nai la le lasanga lungi lua. O le upumoni. Whapai ina. Whapai o Yesu. Ustai. Whanau le upumoni. Fie le upumoni. E matuanga lue. Il whatuatua e whabai le lofa. Mori mau le upumoni. Pole nei. O whai ma mori mau mo oe. Klau te talo. Ke alofa le atua. Samoae ia vea oe. Oe al tamaa. Oe al tina. Oe al talavou. E mori mau le upumoni. Lea ue whaafonga mai whaalongo ai. Ave le tala le lei. The good news of Jesus Christ. Ia tere ni nganga. Lato te whaalongo i le upu o Yesu. Lato fie ai. Ola whapai ina. Whapai o Yesu. Le ola. Whaapula ina. Whaatasi ma Yesu. O atunu usa noa. O le tato a ai lea wa umana tapena Yesu. Le aso e fio mai le tato li whaara. E li ua i o tato tino whaalangi. Tino o mawale, tino leaka, tino mani. E li ua i o tato tino. Si tia lau pa ia whailoa i ma Yesu. Ma no fotupu i tau sanga yafi. Le nangi ma le ola whaavau. Ua tapena Yesu. Mo oe mau. Ule se tasi. Ua iei le ola. Leisi si ngoa. Ua fo ina mai tangata. Whai ona whao le ina i tato. O te lotu le lotu asa fitu tu to tasi. Hae le ma whai e lau lotu. Ona ave au i le ola e whao wau. A whanga na sa muai. Lau atu lu pele. E tata longo pea mswau ma whapea tu. Tātou te le ola i lotu. Tātou te ola i a Yesu. Na maliu i Kalevario. Mo oe mau. E tā pena i tātou. Sauni. I le aso e leo tunga mau. O le tuspaia. O le upo le atua. Tusi pa ia umalava e mai le anganga o le atua. Po te tasi. O te le la unga ia te o tau, se manatu, se langona, se awa onga le lotu. O te si mai mau, mai le tusi pa ia le anga o le upumoni. Mai e sula pa ia, ia whapa ia ina i la tau i la upumoni. O la o fionga. O le upumoni lea. I pere whaal whai pesu lua. O tusi pa ia malama e mei. E pei o se pelu e whaatau maai lo nei tu.
e stevi e te la mona i le tina a tatou savania tatou mataupu e te le fia i whailaunga au o se pelu e whatau ma ai o nei tū e la vea i le whalogo e la vea i fo i le whailaunga o fina ngalo alofa le atua o au mai i o na fionga ia matua i tā pena le lei o ona tangata o le whamoemoenga i le langi i malola e whamawau tau pulpole nei le awala na wia i le atua e la vea i le tangata mai e le whale tā whai e whai loa mai ai a te oe na whamau o lano whanua lo tatua li whaona ma liu kale wario mo oe whapena foi le wala tangata saunia e le tua e whaore nai o la sanga ki tele le ala ola ia Yesu mistai ia Yesu o pumoni fōlinga ia Yesu ola whapa ieina tu le lalolangi tu mea uma au whaamua Yesu i mea uma o lo langa na e ole i le nasanga lona tolu o le ola e whaamau whaatasi ai ma Yesu pōle nei o tu i Yesu i lo whingaro o lo loto ele mawhai se tangata ele mawhai o lo tamā o lo tina o uso o lo tu fine o te tala au na o oe e mawhai o na te tala o lo loto a o tu i Yesu i lo fina ngalo i le leia fiafi Usala olea fasaya ilungalava ole sasaro namaliwa ai ole Samoai lo atu fene le nei fiafi manua o ia o na wata tau son tu la fono o ia eo e sauloto mo sauloto ai o le asa tatu tani le nei fiafi o lata le aso e fio mai ai lo tato li fao saunia o lo fina ngalo o lo loto se tamā se tina se whana se ai
Tato iai fatasi e nā whamoemoeha. Jerusalem pa whanelani. Nei loa Ioane i le moto patamo. Folai, samani luau. Tio ata mata mo fio le ai. O le tangi mo moe ma. Sawi e le tua. O te ago e sawi si mena no fai o tau. A fai o te ago. O te tui sau. Pole nei. Po te tasi o tātou mawhtanga. E tu atu le amanoa ia te oe. E te whawhitai ei oe i loa tua. I le whaotanga o ia tāpeneina. Mo saunia mo i tātou. A e fi whawhitai e le tua le nei a whiawhi. Hea ka tātou tūlai whatasi. Awa te tūlai ona se lotu. Awa se tūlai ona se tangata. Ai te tūlai e whawhitai le tua i luna nofa. Leo e o oi whariseu e sai ma o marie. Le whaurutanga tūtasi. Tāpena ina i lo tātou ni whaola. Tamai. Ele mawhai o na mātou mu i le rei a whiawhi. O le mi inga ma le whamanu ma le whane le tanga. E ave o mai atu e le tua mamaru. O mātou mai moe ara i o a whionga o e whamatara mai. Ai e whai roa mai me a wala le e ui e karawamino. Kono i mātou mo tangata na sama. E unu whai o na mātou i ei le nā whamoe moenga. Le nā mi marola e whamamau. Na tu whatasi le o mātou loptari nei a whiawhi mo mātou whape atu vi i oe. I oe le tua. E ato e mi inga e whamamau. E whamamau rapa. No loa lofa tu noa e le mawai. I ate mātou o la whanau. Mātou te talo nere nei a whiawhi a nganga sae. Whai mai pa iane pa ifu. Hanue lo mana. Ni u whai ana mātou fia i la ukumoni. Matalia lo ukumoni. Ma mātou sava pari lo ukumoni. Se iore aso e matale le lagi i mamanoa. E whio mai oe lo mātou matai. O ni e seo mātou atu lu Samoa. Ano whata mai. Ia lo mamaru ma lo siri ese. O ni tua se whire mui o lato loto a kakasai. Ngā lue pēr lo mana. Ia whai o na whai wina ne sauni mai mai o saitoro. Fo atu lo lava mi ina. Ia mi ia lo suafa. Tu maulo mi inga e whababau e whababau lava. Amen e mamen. Taimi lai mai se tasi o lau whai ngā luenga. Tau mua ula veia le nei a whiaki sa mua e se o atunuu. A leo atu se ngangor whaftai. Se ngangor whamalolo nsai. Le nei a whiafi. Whaftai fo ilo tol su mai matala mai a au. Ia mwhai o na whamaulunga inai. Ia rvi ingo le tua i le nei a whiafi. Se lor tātou mata upu poa tae au, o le
whautuina e moni ua lea o ngā le tula fono le tu. Tele mato tele whailaunga wala langa o lea o ngā tula fono le tua. Le maliu e Yesu. E la tato fisili, ua tanga la le fasio tangata. Lenga oi, malpelo. Bola tai au, sumai, ia tato te mafutai, e fasoe la fionga le tua, mtau mai le tua, pe moni ea, ua lea o ngā tula fono le tua. Whamanuia tele lava le tua nea fiafi. No Yesu, amen.